Un di e desishonnan di mas importante di nos bida ta di skohe e kaminda ku nos ke sigui. E kaminda ei lo bisa hopi di e futuro ku nos ke i di e soño i metanan ku nos ta plania. Pero e bèrdat ta ku un momentu òf otro nos tur lo haña un piedra den nos kaminda. I bo sa algu? E problema no ta e piedranan ku nos ta haña. No! Pa Moises, e piedranan tabata e papel perfekto pa Dios skirbi su mandamentunan. Pa David, e piedra ta e arma ku a tumba su gigante. Pa Gideon, e piedranan tabata nesesario pa reedifiká un altar. Pa Jakòb, un piedra a bira e kusinchi pa su sosiegu. Pa e muhé adúltero, e piedranan riba suela tabata e libramentu mas grandi ku el a risibí den su bida. E problema ta loke nos ta laga e piedranan ei krea den nos. Mi no sa si bo ta logra komprondé. Piedra por destruí? Sí, pero den man di esun ku ta dispuesto i tin vishon, nan ta instrumènt pa rekonstrukshon di algu mas bunita i mas fuerte ainda. Piedra por tumba hende? Sí, pero den bista di esun ku ta sinsero i repentí, E lo ta semper motibu pa lanta un biaha mas. Piedra ta heridá i lastimá? Sí, pero den kaminda di esun ku ta komprondé e propósito di loke e ta bibando, e ta marka di un sufrimentu ku no ta mas grandi ni mas fuerte ku amor di esun ku ta wardando na final di e kaminda, Kristu Hesus. Si nos permití, nan ta tumba nos, sí. Pero bo sa, nan ta pasa. Nos por lanta i reedifiká e altar ku a kai ainda. Piedra no ta stòp niun hende, solamente esun ku tabata buska un motibu pa stòp. Kisas si nos reakshoná na un manera diferente, nan no ta destruí asina tantu. Nan lo no wòrdu tirá semper. Nan lo no ta herida pa asina tantu tempu. Nan lo a bira marka di un kaminda ku ta hasi nos muchu mas resistente, firme i konstante. Hesus ta siña nos ku e kas ku ta fundá riba e baranka lo no kai, ke men. No ta tumba òf rekonstruí e kas. No, e baranka t'ei pa e kas wòrdu fundá i konstruí riba dje. Nos eror ta ku nos ta usa komo hustifikashon pa permanesé riba suela loke Dios ta permití riba kaminda pa siña nos kana. I esei ta e bèrdat. Kada piedra meimei di kaminda ta siña nos kana mihó. Bo sa, e piedra ku a tapa e graf a nifiká fin pa hopi hende, pero pa Kristu i pa esnan ku ta kere den dje, e tabata e porta ku a habri pa rekonsiliashon entre Dios i nos. Kibra bo piedranan, por tin un tesoro skondí den kada un di nan.